teman-teman, hari ini Arka mau membaca cerita Raja Katak dan Ular dalam dua bahasa. Ikuti ya. Di sebuah sumur hiduplah kerajaan katak yang dipimpin oleh Raja Katak bernama Frogmas yang memiliki istri bernama Froggen. Mereka memiliki rakyat yang cukup banyak dan setia kepadanya. Frogmas memimpin kerajaan katak dengan bijaksana, sehingga rakyatnya sangat mencintainya. Frogmas memperlakukan semua rakyatnya sama, ia tidak membeda-bedakan statusnya. Frogmas juga akan selalu menjaga keselamatan rakyatnya dari serangan elang. Setiap ada elang datang, ia selalu memerintahkan rakyatnya untuk bersembunyi. Maafkan tuh dia, Lanjut. Oke. Lanjut. Enggak jadi sama. Loh, sudah. Nyata. Setiap ada elang datang, ia selalu memerintahkan rakyatnya untuk bersembunyi. Seperti saat ini, tiba-tiba ada elang yang mendatangi sumur itu. Kemana kata-kata itu? Kok sepi sekali sumur ini? Apa mereka semua sudah pergi? Gumam sang elang. Kenapa setiap hari elang itu selalu kesini? Aku jadi takut, kata Froggen. Tenang saja istriku, sama aku di sini aku akan selalu melindungimu dan rakyatku, jawab Frogmas si Raja Katak. Frogmas dan Froggen sangat bahagia. Keluarga mereka sangat harmonis. Namun sepupu mereka yang bernama Froggy tidak suka melihat akan hal itu. Ia sangat cemburu dengan kebahagiaan mereka. Suatu hari Froggy mengumpulkan beberapa katak. Ia menghasut para katak agar membenci Frogmas. Froggy sangat ingin menjadi raja. Sumur ini akan segera menjadi milikku. Akulah yang akan menjadi raja dan melindungi kalian semua, ucap Froggy. Tanpa sepengetahuan Froggy, ternyata Frogmas mendengar semua ucapannya. Frogmas tidak menyangka bahwa sepupunya sendiri telah menghasut dan mengkhianatinya. Ini adalah malam yang panjang bagi Frogmas. Ia selalu memikirkan akan pengkhianatan dari sepupunya, sementara istrinya tidur dengan sangat puas. Saat pagi tiba, ia bergegas meninggalkan sumur itu dan menuju ke rumah Raja Ular. Ia menceritakan rencananya yang akan memberi pelajaran kepada para pengkhianatnya. Raja Ular menyetujuinya. Ia berjanji akan membantu Raja Katak. Kau bisa memakan para pengkhianatku, tapi jangan pernah menyakiti istriku. Aku sangat mencintainya, ucap Frogmas. Baiklah, kau tenang saja, semuanya akan beres, kata Raja Ular meyakinkan. Ular itu makan katak pengkhianat satu persatu seperti yang dijunjung oleh Frogmas. Semua musuh Raja Katak akhirnya dimakan oleh ular. Hanya tersisa ini hanya Raja Katak dan keluarganya saja. Frogmas mengucapkan terima kasih kepada ular dan mempersilahkan kembali ke sarangnya. Namun ular tidak bersedia meninggalkan sumur ini dan memaksa keluarga Katak untuk meninggalkan sumur ini. Raja Katak tidak berdaya. Ia tidak dapat melawan sang ular karena takut dimakannya. Akhirnya ia memutuskan untuk membawa semua keluarganya keluar dari sumur ini dan mencari tempat tinggal yang baru.
ular tetap tinggal di sumur itu. Ia tidak menyadari bahwa sumur itu sudah sangat dangkal sehingga elang bisa melihatnya dari atas. Hingga suatu ketika elang benar-benar melihatnya. Maka ia menyambar ular dan membawanya pergi dari sumur itu. Maka Frogmas dan keluarganya sudah sampai di sebuah sungai. Mereka memilih sungai itu sebagai tempat tinggal mereka dan hidup bahagia. A few moments later. Sekarang yang bahasa Inggris ya teman-teman, Raja Katak dan Ular atau In a well there lived a kingdom of frogs, led by a frog king named Frogmas and a wife named Froggen. They had quite a large number of people and were loyal to him. Frogmas led the frog kingdom wisely, so that his people loved him very much. Frogmas treated all his subjects equally. He did not discriminate them in status. Frogmas will also always keep his people safe from eagle attacks. Every time there is an eagle arrive, he always orders his people to hide. Like at this time, suddenly where an eagle came to the well. Where are the frogs? How quiet is this well? Have they all left? Murmured the eagle. Why is it that eagle always here every day? I get scared, Froggen said. Take it easy. As long as I'm here, I will always protect you and my people. Frogmas, the Frog King replied. Frogmas and Froggen are very happy. Their family is very harmonious. But their cousin named Froggy does not like to see it. He is very jealous of their happiness. One day, Froggy gathers some frogs. He incited the frogs to hate Frogmas. Froggy desperately wants to be king. This well will soon be mine. I am the one who will be king and protect you all, said Froggy. Unbeknownst to Froggy, it turned out that Frogmas heard all his words. Frogmas did not expect that his own cousin had instigated and betrayed him. It was a long night for Frogmas. He was always thinking about the betrayal of his cousin, while his wife slept very soundly. When morning came, he hurried to leave the well and headed to the Snake King's house. He told him his plan that would teach his traitors a lesson. The Snake King agreed. He promised to help the Frog King. You can eat my betrayers, but never hurt my wife. Frogmas said, "Alright, you can take it easy. Everything will be settled," the Snake King said reassuringly. The serpent ate the traitorous frogs one by one as designated by Frogmas. All the enemies of the Frog King were finally all eaten by snakes. All that remained now were the Frog King and its family. Frogmas thanked the snake and let him return to his nest. But the snake did not want to leave the well and forced the frog family to leave this well. The Frog King was helpless. He could not fight
the snake for fear of being eaten by it. Finally, he decided to take all his family out of this well and find a new place to live. The snake stayed in the well. He did not realize that the well was so shallow that the eagle could see it from above. Until one day the eagle actually saw it, so he grabbed the snake and took it away from the well. While Frogmas and his family had reached the river, they chose the river as their place to live and live happily. Terima kasih sudah mendengarkan saya bercerita Raja Katak dan Ular. Jangan lupa like dan subscribe ya. Video itu bakal upload setiap Jumat jam 3 sore. Dadah.